Ĩĩ nĩ mwĩthukĩĩsya masaa ma mũthenya ala matialĩte. Katombolika ĩmwe ĩmwe nthĩnĩ wa Vinya wa Kũekea. Ala siwa makosanĩte nĩ ma brothers. Na nĩmo twenda ũkunĩkĩla kana ve ũndũ vatonyekana ndũũ yoo ĩkasyoka ũmũnthĩ. Ĩkũmwĩthukĩĩsya talekela December na andũ no makomana, makaeongewa, na makeka maũndũ, makakũlany'a kũla matonya ũtethany'a. By the way, nĩwĩsĩ vatiala sumwa mbi nini mũno. Tialio mwei na kĩndũ, eh? Sikũkũtĩye. Hai. Joshua. Hello. Joshua. Eh. Watinda ata? Neta. Natinda nesa nakwa. Eh. Ũnenete Amasi Mawĩanĩ na Maisha Kalili, kũũ nĩ Mbaitũ FM. Wĩ ũnatwandĩkĩa message? Eh, ndi naandĩkĩa. Ĩĩ, tũtavye masyĩtwa maku onthe na ĩndĩ wĩtwelesya ũndũ kwaendie, Joshua. Nĩnjĩtawa Joshua Maina Mailu. No andũ vetawa Nguni. Ĩĩ. Ve brother kona manywe nake. Kwekiwa ata? Na mwambĩa twamosokane nake nĩ mũkũni. Ayeka ata? Oh, twakwĩa. Oh. Ĩĩ, ũla amũkũlile kovia na, kovia na. Ah, kiao. Ũla waumanga tũindo twake. Ĩĩ, ũla waumanga tũindo twake. Nĩwatialio vaini atwĩte kei. Ikume indo ziko nake vyũ. Ona simu kuyosa na namũkĩtana nake mpaka ndizi kĩnĩza vana kwa matuko tatu nĩ machathi. Yu ndio kitu nĩkũtanĩwa ndonye nĩkare kĩtoo no twake. Ndosa. O kũu nũmũkũnĩa na ndosa. Mpaka ni block yena. Ngĩtovoe simu ngamũkũnĩa yo kanywa kwa kanywa. Ngũkũlya ĩ. Ũndũ twakwĩte wĩsĩla vala ve mũka. Mũka ũla yu nake ti ũla nĩwaendie. Aija. Ũla namwĩte, nũndũ nake ti ũla nĩwaendie ũsu. Nĩwaendie na atwaa ũngĩ? Iyo, iyo no, ngĩ nĩ ngĩtaũkũti. Iyo, na mamu ndeza na natikyomana. Nĩwĩnũkaa? Ai, karibu miaka 10. Ai, miaka 10? Ai, nĩ kuma nĩ class 3 njesomona nji. Na nĩ brother waku? Ũla mũkũũ ĩ, nethwa wambatĩte tu vandũ valĩlĩ ũkũkwata mbesa nyingĩ vũ. Na ngũkũlya, mũsyaanĩw'e andũ meana ata? Twĩ andũ thanthatũ. Asu angĩ nũneenaa namo? Ai, ona ve mũndũ ũtaosa simu ya mĩtĩ. Ndosaa ya, ona akũnwa nĩmamwetĩte mũtavĩte, kĩoko mũtavĩte, na mũtavĩte atila. O, ona mam nda, ai, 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 ai. Ona nĩwathatĩe mam ndaneenaa nake? Vyũ, vyũ nĩwathatĩe. Nũndũ amekĩe simu ya mamu ũla nalũngile kya mbee. Amwĩa nĩwalũngile kĩveti? Ona tiwa, amũtavya kwakĩte ũtavyo no andũ okũthooa nganyani. Ekyake nĩmemanya na kĩla kĩndũ. Na nũũtilĩka we ũngama vandũ vaseo tũkwĩw'e nesa. Ĩĩ, ngũmwĩw'a. We, na kĩla kĩtumaa ataneenea mamu nĩ kyaũ kana ko mavĩtũkany'e na mamu? Ya, nĩ nũndũ nookia mũtie twana mũtie. Na kuma mũtie, yu ethĩa nũkũmũkũna tu kũmwĩtange mbesa sya lĩu. Ethĩa yu nũkwanzĩa anzĩa sukuma mpaka ovalo. Twana tũtũ twatiĩtwe wasya nĩ twake watiĩe mamu amwee. Ĩ, kĩveti kĩla kya mbee. Kĩu yu kwasya kyaendie kana o kĩngĩ? Kĩla kĩanalũlya na ngava ĩkwĩna. Kwoou kĩu kya mbee mami nũtanĩsya yu twana twenũkĩiwe mamu ae ae. Ĩĩ, akĩti ũtiwe twana kunga tisa. Atũtia, atũtia ngalĩ na atwete mũka kuma kũu. Asyoka na a. Asyoka vyũ, na twana tũkĩte nyũmba. Nũndũ kamwe ke class 7. Ndalũngana nake na ve ikosa. We, yu, kweka twamba ũmũjaribu, lakini tyo ũlikana ũndũ langi ũndũ ũla vaendi. Wese wĩna kyathĩ ndĩ? Matukũ 31. Wendaa ũmũthokya? Enda ũmũthokya, nena, ũmwe wote simu sya mamu. Ngũkũlya ĩ. Ve mũndũ mew'anaa mũsyĩ ũsu? Angoo kana o kyaũ? Nĩ mũndũ new'anaa nake no njoke nake wanakwa nake ethwa ngoo nthũku mũno nake kĩmĩtĩ. Alisane. Kũu. Andietha na ngoo nzũku ketha maikwatĩanĩa. Ndomanya syana sya isende ala ndesa ũkũnĩa. Ndesa ũkũnĩa mamu kana ũkũnĩa mũndũ ndendete ũkũnĩa anti ũsu wakwa. E mũkũlya syana siendee ata? Nake akamũtavya ingĩ kĩtwa na simũ sitangana nasyo. We? Na anti ũũ asyanĩiwe na ĩthe yaku kana inya waku? Asyanĩte na mamu. Na mbesa sya mbĩo ũtũma sya syana itũmĩwa ũũ anti kana atũmĩa mamu? Syĩtũmawa zaidi mbesa. Kuma ete twana ndese. Akiwa na yu, keka ngũkũlye ĩkũlyo vaa ve vandũ tũte ũkwatya, andi waku ĩ, ũsu maneena, kwani ko wĩkalaa vau kwenyu, kana amũkũnĩaa e o kũũ akamũnenga ndeto sya kĩla kĩendeeaa vu mũsyĩ kwenyu atethaa vo? Andi ũsu wakwa. Wĩthi kũũ inakwatwa ĩtũkũ. Akwĩ kyaũ? Aũtia alũngũ kũya atwaĩtwe na anengwe kĩtheka nĩ ĩthe akwa. O anewa kĩtheka nĩ ĩthe yaku aka. Ĩĩ, wathi akakĩla na kũtanda, nũndũ nĩkw'o akĩmbĩ. Ĩĩ. Lakini mew'anaa mũno na mũtata ũsu wakwa mũno. Okay. Nũndũ syĩndũ syonthe sya kũwe, aimanaa kwĩta vala ve andi wakwa. Nawe mũtĩw'anaa wĩ na andi ũsu? Aiye. Nĩ mũndũ, yani, maũndũ make we. Yo, okay, we maũndũ make. Maũndũ make mathũku. Kweka tujaribu o brother, no tone kana no kwanza tunenangange. Etawa to bro. Etawa Kalia. Kalia, sawa sawa. Kweli etawa Kalia. Kwatia vau, amwizo eza utwita. Nĩwakanie na mũchongo kana bado no ũchonga? Iyo, zimwe ndio nikita kulila. Wewe kweka wendeka. Ĩĩ, lakini ethwa angalĩsya no akwĩkala. Mũndũ nĩ, ona ũkamũkũlya, "Nĩ mbisa to nĩkĩtata mbisa mboni nĩ mũnini." Okay. Eka tũmũkũne isie kana pia no twĩanĩ tũmũshukishia tũmĩla. Aisu. Kati sisi ende. Kwatĩĩa, kwatĩĩa, o vau nĩ kana telekele vo, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. We, ũyũ ndũnatiie neew'a masĩ. We. Ũyũ ndũnatiie neew'a. Zetwa nini vanzevene Ngai. We niwe kovia nani? Hey! Kalia. Hey! Watu wata mwa? Yata. Eh. Ĩĩ, ndiwe. Nakwa natua nesa. Mwenye ndindaa o njũmanza, nũndũ no nendaa o twonana nĩ naku mwa imagine. Nũwa? Ũĩ. Etawa Masi. Oh, Masi ya manza ya chana nime ndambite. Masi nĩ ngũmanza. Ũmanza ya chana nime. Nenda ati. Ha? Nendai. Aya. Tũkomanĩe nĩ naku twenge wa twenene. Itũkũna nĩ kyaũ? Nũndũ wa kwĩthĩa ve vandũ vena kathĩna. Ka kyaũ? Kathĩna ka kamwana mũsyaanĩwe ketawa Joshua. Ka kweke kyo, kawaiye. Kenda ũkũkwona nũndũ vena kyathĩ kenakyo kenda ũkwĩtĩa ta brother ũla mũkũũ ũke wĩthĩe vo kaiendeesya kyathĩ mwa. We, iwe, kwa, ũla nĩ ũndũ wa kwĩka koma. Kalia. Kalia. Ona ibahati nye nĩw'a tokumita ngiri. Ĩno ndwĩ na ũndũ wa kwĩkana. Wa kwĩka ĩkũmi. Kwani nũndũ ũmũmanthĩa aki? Ũmanthe nũndũ ũmanthĩa aki kwa Kawai. Na nũmbĩsĩ, kawai. Kana ũsu monethaa ngũlũ mwingĩ mũno sa. Tũkũnengana, tũeka tũkũnenge tu. Kwa kũtoa ingĩ, ona ũtwĩkanie na wia wĩsĩ. Vau nĩvo waĩle ũtamũkĩa tu. Na wambĩta kĩndũ kĩmwe. Masi amanthĩa. Ano tawalikana we, ũlengi twanenete. Wamasi, wamwĩa. Ketha wamũtavya thĩngĩ. Ona ketha nĩwĩsĩ ĩngĩ ndaimanya. We, nũndũ ũtaekea, kwa mũkũlye. Nũndũ ũtaekea mwana mwenyu. Ĩkĩa va. Tete we. Tete. Akina atavya mali kwetoa kana kyathĩ kyakyo. Yuke to kũmwona kyathĩ we pange. Mambo kĩtonena na mbũtũ. Kalili wendanĩtwe kyo. Ee, kĩtomwĩa mbũtũ wake wĩ nake vaa. Ũkwenda matumwe na. Kila. Tafadhali, tafadhali, nakwĩthĩwa kwa. Ndiũkwĩa ĩ, ndũkani block mwa naku mwa. Nĩ vuvu, ndetu nena. Nũvaa ĩndĩ mwa neena nake. Nũvaa neena nake. Neena nake, nũsumwa. Please, nakwĩsũva. Ndikwathũkanĩasya nati ne ũsu ĩmwe mwaki. Ai, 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 ai. Wambĩkĩanĩsya naĩ nĩkĩ? Na heana o kanini. Ũsu namanyie kwani block ya ĩsu. Nĩ Joshua yũte kũnena. Joshua, te kũroo nĩngĩ. Nĩwasiwatila? Evo, evo, mwana inya tu. Mwana inya. Tukise tuinoa. Mbaka mwanake ũsu akwate mũuo. Kalia osa. We, anyway. Kati tata wingi wa. Mwĩkĩo ingi. Kanambo, so, kanambo connect nani. Vandũ vuko vaumĩte ngala. Mĩthikĩĩsya tũmĩanĩsye twene na ũmanzana na Kalia, ũla nĩ bro wa Joshua. Nthĩnĩ wa vinya wa kũekea saa 11 na ndatĩka 47. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Tũmanthanĩte nake nĩ kana tũmwonie. Mitambo. Ambao kwatĩĩa kidogo vau, simu yĩ na kaate. Teka sana James Chalo, ngalĩko sya Pipeline Nairobi. James, mbele twene na ũkwatania vamwe masani aya. We. Kalia. Kalia. Akitonenga syana nĩthukĩsye. Kalia naku, neenie, neenie. Kalia. Hello. Kalia. Ebu mbozi ya mwana we, oza mwana ũsu we. Kalia. Akitoza na hiyo, bwetila. Nduma si mung'endu mwana. Wa? Akethea ya mbele. Joshua. Tumewie tuka, tuka. Yeah. Kyo kwĩw'a andũ vasongetwe. Ĩtĩ yose wateekĩwa syana. Ikonese, katata te. Wasyĩkalaa kanisa, ĩ, kwa matatũ ĩngĩ, ĩkĩa. Katata te ya mũthya. Mesi o vau o uwe. Kwatĩ o vau. Yeah. Ano chagua no ta mũchongi. We? Kakwĩtha mũchongi ngũlũ. Ko kuvĩ we. Ani ndonaa mũndũ ailonenga ndaĩa. Press 1 to accept or press 2 to decline the reverse. Ndinakũna reverse. Yui, Joshua, Joshua, ndambone na Joshua, you know. Joshua. Kwaga nĩ ngũmanzana na your brother. Onetha nĩ off air, twambe ũkwatĩanĩa nĩ nake. Na vaemela nĩtũkwĩtha tũũtavya ũndũ waĩlĩte kwĩka. Andi ũsu ũkwasya wĩ ngũlũ ĩ. Ndwĩtumani o naku na wĩthengeanĩa vakuvĩ nake. Ũjaribu ũneena o nake, ethwa nĩwĩsĩ nĩwe mew'anaa na brother waku. Yani wĩtumanie, nĩwona kwamba kwĩtw'a kĩkombe, yani wĩtumanie vyũ nũndũ nĩwĩsĩ wenda ũkwatĩanĩwa na your brother, eh? Ona ĩka vau wavanga savalĩ na andi ũsu waku, nũndũ nĩwĩsĩ nĩwĩw'anaa akũtwaa mbaka vala ve brother ũsu. Etha nĩwĩsĩ andi ũsu ve kĩndũ wendete mũno, thi ũmũĩe, ũmwĩe andi mwa, nĩenda ũndwae vala ve bro. Ũmwĩsũve, ũmwĩsũve, kava wakova mbele vandũ ũmũĩe kaindo wendete na mũithi nake mbaka kũu Garissa. Wĩsĩ ti mũthekangi we. Eh? Ti mũthekangi mũno sana. Ngũkũlya ĩ. We kothũkũmaa wĩa mwaũ? Brother tu hapa. Ĩĩ. Ekĩa tiles. Wakĩtaa ĩkĩa, nĩ tu, nĩ vundi kwa ũkuvĩ. Ĩĩ, nĩ vundi nĩ vani. Na, wasya ena myaka vakuvĩ 20 ũtenũka mũsyĩ. Aiye, nĩ kumia namo nĩ mũnini, bwana, tũkathi tũkakomana nake, no tũkanisa mwene. Ona syana isu ũkwasya syake syenũkiw'e kũla kwĩ inyaaku, ndaathi ũsisya mũthenya ona ũmwe. Ndathi akitĩlĩte ngalĩnĩ na aandĩkĩe mamu message. Ai. Amwĩa ve syĩndũ anengane ngalĩnĩ, anga ũvu change. Ve syĩndũ. Yaani syana nĩsyo syĩndũ. We. Ndaje syana aandĩkĩe message ati ve syĩndũ anengane ngalĩnĩ. Sieteelwe. So, iwe mamwĩkala esi nĩ shopping yũkĩte? Ĩĩ, athi stage eka, aonie mbasi yoka ikiangalile yonga mau no onie. Onie kamwana kaka kanini kere nĩwakonie kakimĩte. Akone inake, kusini amukule wali ngalĩnĩ wathi nĩ ndati. Na nũtũmaa support kana ũtethyo? Nĩ ngũlanga jamaa maka mbea wana ndawa tasi ya mamu. Tamtete atumia wani, nake wani ndawa itano. Wenda ndatũmaa kazi, ndatũmaa kĩndũ. Nje, nĩkĩte no tũmaa jamaa mwana ndakitaka mbea no tũmaa. Muntu mamu no wai. Kaka tũmũkũnĩa mwĩsyo. Nta. We, kũu ũsu we nĩ ndondikea vyũ. We, ũsu nĩwete syĩndũ syake. Ũsu nĩ ndondikea vyũ. Etha ekĩa syana ngalĩnĩ akasyeteela imũio. Imagine. Na myaka ĩsu yonthe na ndaaĩsa kũka ũmanya kana. Nĩw'a kamwe keeka ke standard 7. Twĩw'ona ya standard kyaũ. Etwĩka akũlasya aunt. Vandũ va kũlya inya ũla ũmweaa i syana. Na ndatũmaa. Aume tũvoye mĩsyĩ. Ũkũnĩ ya mwisyo. Ve simũ ĩvaa ngwenda ya mbee ĩvetanga so. Ela nũtũkũnĩa mba ũtila tumalĩ nza, twenda umalĩ na nza yu. Tuyenda kwĩkĩa. Nũkasyaanĩw'a na mũndũ wa mũthemba ũsu maswaile kara. Nalogwa pressure. Na yu wandi neew'a toowa, nwĩsĩ birds of the same feather. Syũlũkaa vamwe. Neew'a nake ta wa roho isu, yani ta wĩ thayũ ũsu. Ĩndĩ kyaũ manzai. Tukamana yose mwana. Aiwa syana nĩ ikũya. Tũmanzĩte Kalia nĩwatila. Joshua, eka ũtethyo nĩ ene nthĩ. Nthĩnĩ wa ndatĩka, Joshua, evoka nĩwathi. Joshua, ĩ. Kwa eka ũtethyo na ndeto nĩ mashabiki maitũ. Pole sana. Sawa. All right. We. 0700, maisha me vinya. 0700, mwĩthukĩĩsye nĩsĩ wĩna ĩsũanĩa yĩva, maybe tũna ũtethya Joshua nayo. Ena thĩna, endonana na brother wake. Nũkwenda ũmwĩte kyathĩnĩ, mwĩw'o ndũkwendea. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kelĩ by the way tũtũmĩa ũtũma, na ĩkwonany'a ethĩte ena thĩna mwingĩ. Ati kĩla kĩthawa kĩthiki, kwĩw'a ate mwĩanĩe, nũndũ wa kwĩtha mayaĩle ĩkalania ou na brother wake. Nĩwe mũkũũ mũsyĩ ũsu ũla ambapo ĩthe atevo, maĩle kwĩtha mayĩkaĩla, aimwĩkaĩla. Imagine. Na nũsu nũkuma fire, nũsu nũneena u, nũsu ona even weetie syana syake, vatw'ĩka naisye, wekĩa kamũlilo ngalĩnĩ. Kamũlilo ngalĩnĩ, to imagine. Ketelwe. 0700925925 na 0733925925. Ndatĩka itialĩte o itatũ. Ai, itatũ? Okay. Ite FM, hello. Ai, ai, ai. Ũsu nũkũtũmĩsya. Sumwaye. We. Nĩ vanja wazee wa radio, aki mama tũmaitũ nĩ virgin. Ui, mama yangu. Hello? Yes. Hey, kanisa ni mwana brother tu. Unenete na Ngaku kuma Kukalanga nguni mwingi. Ngaku. Na nĩw'a to mwana ũsu ta wa area ku. Nĩ wa area ndeke ngũtavye mwa. Mwana ũtu mwati kwa oiwa mwana nũndũ ũvika mũsyĩ. Ũsu waendie? Ũsu waendie mwa kwa oiwa mwana endo mandu abata boewe. Nũndũ umesi we, nũmesi kabisa kabisa. Andũ asu ti ma area, lakini ndweke ngũtavye ũvoo wa andũ asu mwa. Nũndũ mũndũ ũsu mete ũkwatĩanĩa na nyake na mwana nyoki ũmantha. Nũkwĩw'a anenganie syana na asya ve mũio anengane ngalĩnĩ ta mũvuko wa ngũa. Ĩĩ. Mũndũ ũsu ndawaiwe mwanji mwana nyoki brother ũsu wake. Ndathi amanthe mũndũ mwe. Mũndũ mwe kana mũvoi? Mũndũ mwe kana mũvoi, andũ asu melĩ nĩmo makatũnga mwana ũsu mũsyĩ. Ti kwenda kwake mwa. Ti kwenda kwake. Ti kwenda kwake mwana amũlaĩtye mekakwatĩanĩa makaũkitĩa kanisa. Ĩĩ. We. Okay. Amanthe andũ meana. Mbaitũ FM, hello. Tamboni ya Mbaitũ FM. Atwi tunaminana na simu isi ya vinya wa kuekea. Na jamaa ũsu nĩ wang'athya, jamaa ũsu nĩ wang'enda, jamaa ũsu mwana inya ethĩte eona thĩna. Na nĩwatũkũnĩa, I mean, nĩwatũtũmĩa message ĩsu o kwa ĩvinda ya kelĩ. Na bado nĩweew'a kana nĩvazindikana. And ĩla tũkwona totoma ũmũtũma nĩwasya e ũndũ wa ũilye. Na Makĩtwi maasya asyaĩtwe we. Asyaĩtwe we. Asyaĩtwe mwana ũsu. Ĩĩ, na ingĩ kũlya ĩ. Asyaĩtwe mwana ũsu. No ũve ũsu ũmwe kwasya na andũ moo nũmesi na asya mũno ũsu no kwĩthĩa aoiwe. Na kwangĩ kũlya ĩ, mũndũ ũtonya ũlikya mwana ngalĩnĩ na mpaka akũna simu akasya ve kamzigo kokĩte. Chongo. Mũndũ ũsu ena, nĩwĩthĩa ena thĩna wa kĩlĩko kweli? Kĩlĩko ti kyose kyoo mũno. Nũkũsũanĩa. Na nũkwona vava ndienda kwĩkala syana iu nũndũ ngaeaa, ngathooea ngũa, ngauĩa, ngatwaa sukulu. Number two. Ena masũanĩo asu akona syana ii nũndũ wĩa ũsu ndĩtonya. Aona nĩ mũkuo. Eka nĩtwaĩe mam. Ĩĩ, nũndũ ena mũũnda wĩ naw'o. Lakini ava sukalĩ ta umaa mũũndanĩ. Lakini ava lolekete syaĩ, we nthakame yaku no ũtwaa vandũ na vala ve na your mom. Ũkethĩa ndũkwatĩĩa ũkamanya kana kakeya kĩ, kana ndũkũna simu. Kana kaka kekwĩka kĩ, kana kaka kethi sukulu na nĩwĩsĩ nĩ syana nisomaa, kesoma na kĩ. Alafu yu maisha asu no wĩsĩ wĩ ona kwenyu. Ai, lakini we waende, yu asu na andũ ala kalili mathelelaa vaasa na mainenge andũ ma mũsyĩ. Mũkuo wa kwĩnũkya mũndũ ũsu. Ũsu tũi nake. Nũndũ yu mũndũ ũsu ndwĩsĩ esya mawali kaĩ ndwĩsĩ aya. Mũndũ mũka onake ũtwaĩtwe mũndũ wa mũthemba ũsu ĩ. Kowĩsĩ. Ndesĩkĩe kwoo nĩ kũ, aityo ũkaa kwa. O yu twawa mũndũ mũkekala myaka 10 ũketha ndũnamanya mũndũ wa mũthemba wĩva. We mwatwa mwĩkwenda tĩkale va Ilovi, nĩ mena mũkwenda tĩnũke. Nĩ mwanda, o yu va Ilovi wĩsa kwĩtha mũsee, tĩna myaka tĩtenũka. No tũthi ũkaiũmbania andũ. You know, maitũ. Na ũkatwaa mũndũ wa mũthemba ũsu ũtaũkũlya mũsyĩ nĩ kũ na kũilyĩ ata. Na ũmanya, ũtwaĩtwe nĩ vathei. Mbona we nĩwĩw'aa kĩla kĩũtetia ngũkũ mũndũ atasya nyie ndyaĩsa ĩnũkw'a. Ngai kwonw'a kwa mũsee. Ethĩa wĩ mũndũ mũka na bado wĩkalĩte o vaa Ilovi kana o Mombasa kana o vala we wĩ na ndwaaĩsa kwĩnũkw'a. Manya kana ũtwaĩtwe vathei. By the way, eka ngũtavye saa ingĩ ona nĩtegemea. Eka ngũtavye, ona ũyĩthĩa saa ingĩ yĩ effort ya mũndũ mũka. Si wewe watwaana kwĩtha wenda ĩkala o vaa ĩ. Ũte kwĩkũlya ũndũ mũseo wĩthĩa atevo we yu wailyĩ ata. We ndwĩsĩ oyu, tatialya kyaũ? Eh? Tatialya ĩ? Tatialya sumwa. Ĩĩ, twĩnũke. Na akangũtavĩsye vaa masĩ na ũkandavĩsya vava. Sikũkũ ĩkavika. Maĩ ya Ilovi ona mainũka. Eka ngũtavye. Mũndũũme ndwĩkalĩte wĩ mũtwae mwaka mũima. Sikũkũ yavika ũkona mũndũ mũka ayĩnũka kwoo nake mũndũũme ayĩnũka kwoo. Ona ala angĩ yu mekalaa Ilovi, alafu kwakya matukũ 25, kwakya, kwakya. Bas. Ũmũndũũme isemba, ti mũsyĩ yu. Na ethi vu ekenga naĩ ena kaũndũ kamũsyoketye wĩanĩ. Aisyoka. Nũndũ yani ena nzoni wa ndekalekya mũsyĩ ũsu yani. Ai, hapana. Ai. We, imwethukĩĩsye twenda ũsosima ona ite mbingĩ o itano sisyoka sya kũtethya Joshua. O simũ o itano sisyoka sya kũtethya Joshua.